Oh no! Ciao a tutti ragazzi, qui è BlueLight e benvenuti oggi in questo nuovo video Oggi siamo qui con Ian nella Diversity Nel Survival Allora ragazzi, quest'oggi andremo a fare il campo di grano Per poi fare il pane, che è uno dei obiettivi da fare Allora, lo vogliamo fare qui vicino agli alberi Quindi lo stacchiamo un po' Sei pronto? Che cosa stai facendo con la sabbia? Fai un cecchio d'acqua, muoviti E ora? E ora? Che cosa? Che stai facendo? Aspetta! Ti salve, tocchio d'acqua! Eh, ora Intanto io Vi faccio vedere cosa ha fatto Ian Ha messo una cesta Oh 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 Sbaglio sempre Sbaglio sempre Ha messo un'altra fornace, ha messo questa cesta Oh, sta troppato un arco Oh Uh, you have fucking bone Interessante, interessante la roba Ah, pure della clay è presa, allora vedi che sembrava ogni tanto Come hai fatto il secchio d'acqua? Sicuro? Ti sto ricorrendo? Ti sto ricorrendo bello Prendi l'acqua Prendi l'acqua Ce la vuoi fare? Non puoi, ok Che cosa vuoi fare? Aspetta Ok, vediamo una Scusate, eh, voglio vedere un attimo cosa vuole fare Molto interessante Molto molto interessante Poi, poi, poi Ah, ah, ah Ah, ok Dai, ho finito Ok, droppami il secchio, allora Droppi E questo buco, e questo buco qui adesso come facciamo? No, lo capriamo No, più, più, più a sinistro Porca Ok Sempre se vuoi Grazie Cazzi mille Ihi, ha detto cazzo Eeeh Eeeh Eeeh, vabbè, è tanto Ma perché interiore portano queste cose Ho finito la terra Oh no, morco Eeeh Eeeh, non è Ah, no No Che bella femminuccia Non è che cazzo Vieni, vieni ad aiutare che mi sei impallato tutto Eeeh, waslay by zombie Zombie, zombie Quanta roba c'avevi Ha rotto pure la farm, no La farm quella di carne del zucchero Aiutami Ebbè, sei morto Ma cosa, manca cazzo Eeeh, tu mi hai detto aiutami Eeeh, Jan waslay Successe così Vabbè, ti ho fregato la roba Tranquillo, ce l'ho io Damme, no Allora La tua carne era questa Questo è tuo Questo è tuo Spada, piccone e pala Spada Piccone e pala Sì Eeeh, e sabbia, se c'era Sabbia E il secchio Sì Il legno Ok No Ah, tiè la terra, prenditi un po' di terra Per chiudere Vabbè, fai con la sabbia No No Ok, scusi Ah, vabbè, le torce me le tengo, mi servono Dammi, la terra Vedi Mi serve pure a me Allora, qui stavamo facendo Intanto mettiamo le torce Facciamo questo bel campo Allora Famo il campo De marijuana Qui Oh, che si dicono ste cose Oddio, un creeper No, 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 qua, dai No, no, scherzo Dai, dai, no, qua Ti prego No, no, no Mortacci Dov'è, dov'è? È morto, è morto No, è morto Scoppiava, che non lo so Scoppiava tutto Scoppiava Puff Pff Ma io c'ho la paura Ah, ma per fortuna Me è soggirato un tempo Di ridi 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 Mard Ma non mi dici che non con seni la canzone che si chiamati duxt Si che la conosco E allora Che cosa, che cosa vuoi? Perché mi è mai detto da smettere di cantare? Perchè ti Ti sembra questo il momento di cantare? Io sto in piena crisi No, non ci sono Ma è sempre il momento dell'avventura! Chi è questo? l'avventurata interessante lo devi smettere non conoscerebbe le cose uno due tre e vabbè qua poi devo fare un altro pezzo cerchi il cane fin da venturiero si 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 canta a venturie time ok dopo lo facciamo ok qua il campo l'ho più o meno fatto vabbè qua ci stanno le torci intanto mettiamo i semi che ci abbiamo questo non l'ha messo chi c'è ho visto un ragno cadere in acqua qua intanto prendiamo questo altri semi no non ci sono vabbè intanto mi rubo la terra vediamo un attimo allora prendiamo questo vediamo se ci sta qualche mob qua in giro comunque è piccolissima la cosa si ma c'è un enderman c'è un enderman lo ha uccito il signor enderman ma il signor enderman mi apre il culo è piccolissima come se fosse l'unico che ti apre il culo certo vieni a uccidere l'enderman insieme a me e silenzio sto prendendo carbone scusa però vieni a uccidere l'enderman insieme a me ne fotto morirai sti cazzi va bene allora è ancora valida la cosa dello scorso episodio che commenta no l'ho guardato nell'occhio quindi così delle scuole ecco ecco vedi che sei grande il video no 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 c'ho tu sei cuori dove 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 ma dove è questo bastardo lo sento ma non lo vedo è morto è caduto è caduto è caduto in casa no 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 ok ho un cuore e mezzo qua non può passare perché non è alto 3 si bello chi vince chi vince non ti sento ho un enderpearl serve qualcosa l'enderpearl allora un pet un flott un bread non credo io intanto faccio il flower pot certo che a race minima potevamo pure mettere giusto per dead point ecco qui il flower pot quindi io adesso vieni a vedere il mio flower pot ti prego non me ne prego ma sei una checca tu fai flower pot io sto a far culo Allora intanto vediamo qui che cosa ha fatto Yann, scava, brava la mia puttanella che scava, oh si la miniera brava la mia puttanella che trova la miniera Eh ma devi andare ancora più giù che là è piccola Sì ma non devi mangiare durante l'episodio è chiaro? Eh aspetta Guarda, guarda che carino Ti piace? Ah that's so cute, mettici il giore Te l'ho messo Ma non è meglio, non lo vedo Come no? Ah è qua Te lo sei stommato Stronza Mega stole it Ah è qua che se lo vedo Mega stole my plow Ho fatto un flowerpot Oh, hai zombie, what are you doing? Hey, what are you doing? What are you doing? What are you doing? Ah, sei morto, sei morto, sei morto Eh, eh, no Allora c'è un creeper Che mi serve il creeper Via, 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 via Però c'è pure un arciere Via, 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 via Quattro colpi al creeper Eccoli qua E L'arciere lo aprimo Mamma mia, blue light Un campion Ancora? Un'arciere? Allora, blue light Adesso proverà a fare il giro Blue light È pronto Per fare il critico Uh, il salto E l'ho lisciato No, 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 no Via, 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 via È in acqua Un arciere in acqua Vincerà sicuro Tu, tu, tu Ricopre i cuori Blue light Lo aspetta Attenzione È una sfida qui adesso Intanto si controlla le spalle Per vedere se c'è qualcuno Non trova nessuno È pronto A fare l'altro salto Blue light Ci prova E lo prende Un creeper No, no, no C'è uno zombie che brucia Uno zombie che brucia? Vabbè Dammi la tua carne in marcia Ti prego Dai un colpetto Stai non tada Ok, allora Le cane a zucchero Stanno crescendo Piano, piano, piano Piano, piano Poi c'è un'altra 9 Perché prima Il creeper Ha fatto scoppiare tutto E quindi Le piantiamo E Make bread Bitch Ok, ho fatto il flower plot E il pane Quindi Io sono campione Io sto là Oddio Sento gli angeli In caverna Jesus Ho sentito Ma è così Ok Quindi Mentre Jan Sente gli angeli Non so Vabbè Io vi dico che Anche per questo episodio È tutto Spero vi sia piaciuto Mi ricordo di lasciare un mi piace Di commentare Se non avete ancora fatto Di iscrivervi al canale Anche il canale di Jan È in descrizione La pagina facebook È in descrizione E anche il sito web Quindi Quindi Ciao a tutti da Blue Light Ciao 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 Ciao